No, mi ta kere, ya, esei ta algu ku bo ta skucha tambe, kòrda si ku e e prijs di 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 edifisionan ta algu ku ta ainda den den merkado liber. Nos a skohe, manera mi a bisa, nos a evaluá diferente opshon i nos a kere ku esaki ta esun di mas efektivo. Kaminda ku nos ta bisa bai desaroyá bo edifisio, anto e kos ta ora un hende bai desaroyá su edifisio e tin ku tambe di otro banda perkurá pa e tin loke nan ta yama un tenant. E no por djis drecha un edifisio i lag'é ta bashí. Dus e mester tin e modelo ekonómiko pa despues di renobashon. Pero esaki ta un forma kon por laga e komersiante drecha su edifisio. I si por ehèmpel e tin e por hasi esaki na un forma fasilitá, e ta redusí su kòst. Anto si ai tambe ta dun'é den un posishon pa ofresé un un prijs di hür mas kompetitivo ku ántes. Dus si nos no a bin ku e insentivo aki pa un hende hasi ful e invershon, no sabiendo ku ta bai bin un tenant pasobra e djes edifisionan rònt di dje no ta renobando nan edifisionan i lugá ta keda mahos, e ta hasi tur kos mas difísil. Pero na momento ku bo ta bisa awor bo tin dos aña pa bo invertí pa bo haña dies aña di vrijstelling, e e komersiante tambe por bisa wèl, Awor aki mi tin un motibu pa mi pa mi ofresé un prijs mas kompetitivo pasobra sierto di mi gastunan ta mas abou. Pero di otro banda bo tin un startersregeling ku tambe ta duna e ora espasio pa empresanan nobo establesé ku tambe ta wòrdu favoresé fiskalmente ku tin un poko mas espasio pa paga un un hür. Por ehèmpel den den e sentro di Oranjestad. Dus bo ta tackle di dos banda. Esaki ta e forma ku nos ta kere ku ta e manera nos bisa korekto pa traha dor di laga e merkado mes traha pero gobièrnu ta duna insentivonan. I den e kaso aki nos ta perkurá ku tin un match, prepará e edifisionan pero tambe stimulá pa tin empresanan nobo ku lo ta interesá pa bai den e edifisionan aki huntu ku gobièrnu ku ta drecha infrastruktura. Dus ora ku un komersiante sa ku bo ta bai drecha bo área, Gobièrnu ta bai invertí den e área. Ya, e ora ta bira atraktivo pa bo invertí si bo sa ki kaminda tur kos ta bira bunita i bo tin bo insentivonan fiskal. E ora ta bo ta bo ta krea e momentum pa tur hende huntu invertí. Dus esei ta e deseo ku nos tin ku e e tipo di inisiativanan aki stimulá tur e komersiantenan pa realisá tambe ku esaki ta e momento pa sea invertí òf pa bende. I mi ta kere ku e ora. Conociendo e mente empresarial, sa cu esaki ta e momento y yo lo busca e ora tambe e match cu e tenant. Pues esey ta esey ta locual na final di dia e doño di edificio kier, e kier pa e tin un hende den su edificio, un negoshi estableci y mi ta kere esaki ta e instrumentonan cu por yuda nos yega na esaki.